aleyküm, balaçıqlar, ana-babalar! Men ana tilimi qaydan ögrenim dep sorasañız, men aytırım, maña balalıqtan ana Armançıq mecmuasında yazıla. Men Armançıq mecmuasında bir saife sevem, o saifeniñ adı Tapmacalar. Meselâ, İşi çoq, canı yoq, o nedir? Suv. Da men Armançıqta begenem şahalarnı. Meselâ, Baba, yarın mektepke ana-babalarnen toplaşuvına barma. Ya ne içün? Seni aqqında yaramay şey aytacaqlarmı? Yoq, baba, seniñ aqqında. Keliñiz, men sizge daa bir dane aytayım. Dört yaşındaki Mamet anasına ayta, Ana, bugün balalar bağçasına bizni ekim baqtı. Ya ne baqtı? Nefes alamızmı ya da nefes almaymız? Külünçli, ebet. Da men sevem Armançıqta İngliş saifesini. Mana, keliñiz ekimiz sayayıq ingliş tilinde. Bir bizde olacaq one. Eki bizde olacaq two. Üç olacaq three. Dört olacaq four. Ve beş olacaq five. Altı, mana baqıñız, altı bizde six. Mana yazıla six, altı. Yedi bizde seven. Yedi. Sekiz bizde eight, sekiz. Ve doquz bizde nine, doquz. Ve on bizde ten. Mında pek çoq meraqlı şey bar, tapmacalar, şiirler, men ögrenem andadan bar. Aziz dostlar, men sizge isteyim aytmağa, ana tilimizni bir vaqıt unutmañız ve onı ögreniñiz. Ve bu mecmuasına yazıñız. Körüşkence!